De mi ardiente frenesí, de tus plácidas comarcas, de tus puentes y boscajes, de tus vívidos paisajes.
quechua. Amigo, si das en el círculo rojo, te doy 3 de mis hermanas, ¿ya? El centímetro. Un centímetro. Un beso aquí, que ¿ya? Muy bien. Okay. El sonido del guerrero. En un mes de ese tratamiento, cuando la cabeza está así pelada, está comenzando vuelta a crecer, a nacer vuelta todo el pelo. Ali Pachamama, ali punja, ali punja.
přátelé, zdravím vás z Puerto López, dáváme si koloko, vzpomínám na vás, jak se asi máte, takže užívejte, dělám to samý, čau.